Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вице-спикер вырӑнӗ пушанчӗ. Паян Патшалӑх Канашӗ Николай Малова депутат мандатӗнчен хӑтарчӗ. Вӑл Патшалӑх Думине куҫать. Ҫамрӑк ӑсчахсем, спортсменсем, культура ӗҫченӗсем. Паян республикӑри 21 хӗрпе каччӑ Ҫамрӑксен патшалӑх премине илме тивӗҫ пулчӗ. Сывӑ наци ҫитӗнтерме ансат та интереслӗ. Хастар ҫамрӑксем ҫакна тантӑшӗсене ӗнентерме тӑрӑшрӗҫ, сӑмахпа мар, ӗҫпе. Паян Чӑваш Патшалӑх Канашӗн вуннӑмӗш сессийӗ иртрӗ. Унта Чӑваш парламенчӗн председателӗн ҫумӗн, Единая Россия партин регионти уйрӑмӗн секретарӗн Николай Маловӑн заявленине пӑхса тухрӗҫ. Вӑл хӑйне депутат мандатӗнче хӑтарма ыйтнӑ. Ку Николай Малова Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче депутат мандатне панипе йышӑннӑ. Сессире пӑхса тухнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Аса илтеретпӗр, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине Чулхула облаҫӗпе, Мордва тата Мари республикисемпе суйланнӑ Марат Сафин теннис хӑйне депутат мандатӗнчен хӑтарма ыйтса ҫырнӑ. Ҫапла вара халӑх элчин пуканӗ пушаннӑ. Иртнӗ эрнере ҫӗршыври тӗп суйлав комиссийӗн ларӑвӗ иртнӗ. Унта Единая Россия партин тӗп канашӗ Николай Малова депутат мандатне пама йышӑннӑ. Паян Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче Николай Владимировича Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗн, Чӑваш Республикин патшалӑх строительстви, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх, регламент тата депутат этики енӗпе ӗҫлекен комитет ертӳҫин тивӗҫӗсенчен хӑтарчӗҫ. Ӗҫне кура хисепӗ. Ларура республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьева Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа чыслас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Ку сӗнӳ Патшалӑх Канашне Елчӗк район хастарӗсенчен килнӗ. Нумаях пулмасть ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин Михаил Игнатьева Хисеп орденӗпе чысланӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хисепе ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн, нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн, общество ӗҫне хастар хутшӑннӑшӑн тивӗҫнӗ. Депутатсем пуҫарӑва ырларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Паян Раҫҫейре Ҫамрӑксен кунӗ. Ҫак кун Ҫамрӑксен патшалӑх премине парасси Чӑваш Енре йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. 21 ҫамрӑка сакӑр номинацире чысларӗҫ. Ҫитес ҫултан вӗсен йышне тата ӳстерме йышӑннӑ. Атте-анне ӗнси ҫинче ларма хӑнӑхман кунта пухӑннӑ ҫамрӑксем. Ҫулӗсене кура мар патшалӑха та, халӑха та вышкайсӑр пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑн йышши 43 проекта хак панӑ комисси. 21 хастар та пултаруллӑ ҫамрӑк ӑна тивӗҫ тесе йышӑннӑ. Вӗсен йышне Екатерина Васильева та кӗнӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче донорство енӗпе тахҫантанпах ӗҫле пуҫланӑ 2009 ҫултан Кшиваров Дима пуҫланӑ ҫак проекта «Доноры крови Чуваши» Чӑваш Енӗн донорӗсем ятлӑ проект аталантарнӑ вӑл. Ун хыҫҫӑн темиҫе ҫул хутчен те эпир тӗрлӗ мероприятисем, проектсем, мӗнле те пулин интереслӑтарах, кӑсӑклӑрах тума тӑрӑшнӑ ҫак проекта. Мӗншӗн тесен мӗнлерех лайӑхрах, кӑсӑклӑрах пулсассӑн ҫак проблемӑна питӗ нумайтарах ҫын обращать тӑва пуҫлать, пӑхма пуҫлать. Пурӗ пӗрле вара 10 ҫула та ҫитет ӗнтӗ ҫак проектпа ӗҫлени. Эпӗ вара 2014-мӗш ҫултан пуҫланӑ донорство енӗпе ӗҫлеме. Ҫакнашкал хастар та ӗҫчен ҫамрӑксене ҫул памаллах теҫҫӗ республика ертӳлӗхӗнче. Кӑткӑсланса пыракан пурнӑҫ яш-кӗрӗме тӗрлӗ енлӗн аталанма та, ку таранччен пусман ҫӗрсене уҫма та хӑнӑхтарать. Ҫавӑнпа та номинацисен шутне те ӳстерме йышӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра эпир сакӑр номинаципе преми паратпӑр. Тӗрлӗ-тӗрлӗ номинацисем. Унта наукӑпа та, кунта культура, литература, искусство, экологи енӗсемпе тата ытти. Пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич тепӗр ҫултан те вара сакӑр преми ҫеҫ мар, 10 преми. Тата икӗ преми хушша пирӗн ҫамрӑксене ҫав пек хисепленине кӑтартса парать патшалӑх. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Тӗрлӗ олимпиада тата ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисемпе вара паян вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев тӗл пулчӗ. Ҫамрӑклах тӗллев лартма пӗлни пурнӑҫ ҫулне суйласа илме пулӑшни пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Раҫҫей кунӗнче Владимир Путин 14 ҫул тултарнӑ 10 ҫамрӑка пурнӑҫри чи кирлӗ документ парса чысларӗ. Раҫҫей Президенчӗн аллинчен паспорт илекенсен йышӗнче Шупашкарти 53-мӗш шкул вӗренекенӗ Софья Морозова та пулчӗ. Хӗр ташлама тата юрлама кӑмӑллать. Кадет класӗнче вӗреннӗрен спортпа туслӑскер тӗрлӗ ӑмӑртусенче хутшӑнать. Малти вырӑнсем йышӑнса шкул тата республика ятне ҫӳлте шая ҫӗклет. Кремльте паспорт илнӗ самант вара яланлӑха асра юлӗ тет. Питӗ вӑйлӑ пӑлхантӑм пулин те веҫех лайӑх иртрӗ. Ман ҫумра анне пулни питӗ пулӑшрӗ. Вӑл мана вӑй парса лӑплантарса тӑчӗ. Ман пеккисем 10 ачаччӗ. Вӗсемпе кайран Мускав тӑрӑх экскурсине кайрӑмӑр. Эпӗ пуринпе те паллашса туслашрӑм. Софья Морозова Пӗтӗм Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗнче иртекен «Эпир Раҫҫей гражданинӗсем» ятлӑ конкурсра мала тухса Мускава кайма тивӗҫнӗ. Катерина Панфилова вара Шупашкарти «Кванториум» ача-пӑча технопаркӗнче иртекен олимпиадӑра ҫӗнтернӗ. Ҫавӑнпа та хӗре Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путинпа иртекен тӳрӗ ҫыхӑнӑва хутшӑнма суйласа илнӗ. Шел пулин те хатӗрленӗ ыйтӑвне ҫӗршыв ертӳҫине парса ӗлкӗреймен вӑл. Мой вопрос касался... Ман ыйту вӗрентӳ пирки. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫамрӑксем епле професси суйласа илесси пирки пуҫ ватаҫҫӗ. Пирӗн атте-анне малтан тӗрлӗ вырӑнта практика тухса курса килӗшекен профессие суйланӑ. Калӑпӑр, тухтӑр пулас тесен сыватмӑшсене кайса практика тухса хӑйне тӗрӗсленӗ. Халӗ мӗншӗн ҫапла мар-ши? Чӑваш Ен вӗрентӳ министрӗ ҫамрӑксемпе калаҫса ҫитӗнӗвӗсемпе саламларӗ. Малашне те ҫавӑн пекех хастар та мал ӗмӗтлӗ пулма сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Республикӑри хастар ҫамрӑксем хӑйсен тантӑшӗсем валли акци ирттерчӗҫ. Сывӑ наци ҫитӗнтерме йыхӑрчӗҫ вӗсем. Ҫакна тума йывӑрах та мар иккен. Сывлӑха тӗрӗслемелле, ӑс-тӑнпа кӗлеткене пиҫӗхтермелле. Туссемпе пӗрле вара ку интереслӗ те хаваслӑ пулӑма ҫаврӑнма пултарать. Ҫамрӑк чунлӑ, вӗри юнлӑ яш-кӗрӗмре тапса тӑракан вӑй-хала тӗрӗс ҫулпа яма пӗлмелле. Ҫапла кӑна халӑхшӑн юравлӑ, сывлӑхшӑн пархатарлӑ ӗҫсемпе палӑрса юлӗ ҫамрӑк ӑру. Патшалӑх тӗревӗ ҫамрӑксен ҫивӗчлӗхӗпе аслисен ӑс-хакӑлӗ пӗр тӗвӗре пулнинче. Погнали! Хлопок! Упана та ташлаттарма пулать, ача-пӑча кӑмӑлне те пӑхӑнтарма пулать. Ирӗклӗн те анлӑ шухӑшлама, тӗрӗс ҫул суйлама пӗлекен ӑру ҫитӗнтерме вара ун кӑмӑлне шута илмесӗр май ҫук. Олимп тӳпине парӑнтарнӑ спорт ҫӑлтӑрӗсем те ҫакналах чухлаҫҫӗ курӑнать. Юрӑ-ташӑ, спорт, ӳнер е сывлӑх сыхлавӗпе йӗрке хуралӗн лапамӗсене пӗр вырӑнта пуҫтарса ача-пӑчана суйламалӑх ирӗк пама пултарчӗ кӑҫалхи ҫамрӑксен уявӗ. Ку таранччен тӗл пулман япалана тытса курма, тавҫӑрма та пултарман пултарулӑха вӑранма пулӑшакан уява яш-кӗрӗм ахальтен хапӑламасть ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнче тата пӗтӗмлетӳллӗ аттестаци вӑхӑтӗнче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем сахалланнӑ. Кун пирки республикӑри вӗрентӳ министерстви пӗлтерет. Кӑҫал 18 ачана явап тыттарнӑ. Ытларах чухне вӗсем кӗсье телефонӗпе е хушма пулӑшу материалӗпе усӑ курнине шута илнӗ. Пӗлтӗр йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тӑватӑ хут ытларах пулнӑ. Вӑтамран ачасен икӗ-виҫӗ проценчӗ экзамен тытайманнине палӑртнӑ. Ҫанталӑк шӑрӑх мар пулин те аслисен те, пӗчӗккисен те хӑйӑр тӑрӑх чупса ӑшӑ шывра чӑмпӑлтатас килет. Ҫанталӑк хальлӗхе хӗвеллӗ кунсемпе савӑнтармасть пулин те юханшыв илемӗпе киленме нимӗн те чӑрмантармасть. Ҫакна Шупашкарти 29-мӗш шкулти Асамат кӗперӗ лагере ҫӳрекенсем ҫирӗплетрӗҫ. Атӑл урлӑ шкул ачисем теплоходпа каҫрӗҫ. Анчах пляж тӑрӑх чупма пуҫличчен хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илмелле. Унтан килӗшекен вӑййа суйласа пӗр харӑсах футболла, пионерболла, теннисла е бадминтонла выляма май пур. Шыва кӗме сивӗрех пулсан та никама та кичем мар. Мана пионерболла выляма ытларах килӗшет. Унта мечӗкпе тӗл пеме пӗлмелле, нумай вӑй кирлӗ. Шкул ҫумӗнчи лагерьте канакансем хулара та пӗр вырӑнта лармаҫҫӗ. Ачасем тӑтӑшах бассейна ишме, кимӗпе ярӑнма тата пултаруллӑ ҫынсемпе тӗл пулма ҫӳреҫҫӗ. Лагерьте ачасем нумай пулни килӗшет. Час-часах ӑмӑртусем ирттеретпӗр, театрсене ҫӳретпӗр. Уйрӑмах ҫамрӑксен театрӗнче пулса курни асра юлчӗ. Шупашкарта ҫеҫ паян 5500 ача шкул ҫумӗнчи лагерьсенче канать. Кану сменисем вара пӗлӳ ҫурчӗсенче ҫу вӗҫленичченех пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Пӑрачкав районӗнчи Куславкка ялӗнче ҫӗнӗ ФАП уҫӑлчӗ. Кунта ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем те тухтӑртан сӗнӳ-канаш илме пултарӗҫ. 500 ҫыншӑн медицина пулӑшӑвӗ ҫывӑхрах та, меллӗрех те халӗ. Республика кунӗ тӗлне Куславкка ялӗнче уҫӑлнӑ ФАП виҫӗ ялта пурӑнакан халӑха йышӑнӗ. 500 ҫынна яхӑн пурӑнать унта. Эпир сивӗ ФАПсенче ӗҫлесе пурӑнса вӗт-ха. Халь ӑшӑ пирӗн. Ӑшӑ шывӗ те пур. Каларӑм ӗнтӗ, сивӗ шывӗ те пур. Халӑх ӑшӑ вырӑнта, килеш, таса, таса, ҫутӑ, савӑнӑҫлӑ халӑх. 18-мӗш ҫулччен республикипе тепӗр 50 ФАП хута кайӗ. Ҫав шутра 23-шне кӑҫал уҫма палӑртнӑ. Анчах хальлӗхе унта ӗҫлекен фельдшерсем ҫителӗксӗр. Кӑҫалтанпа эпир пуҫлатпӑр тӗллевлӗ хатӗрлев медицинский колледж урлӑ и малалла задача лартнӑ эпир тӗп тухтӑрсем умӗнче пӗтӗм фельдшерская акушерский пунктсенче ҫынсем пулмалли, ӗҫлекен ҫынсем пулмаллине. А паян кун мобильный, мобильлӗ фельдшер тесе калатпӑр, вӗсем бригадисем ӗҫле пуҫлаҫҫӗ, кӑҫта ҫитмеҫҫӗ. Республика кунне паллӑ тума кунта пурӑнакансем Пӑрачкав поселокӗнче пухӑнчӗҫ. Ал ӑстисем, пир тӗртекенсем, художниксем кӑсӑклӑ куравсем хатӗрленӗ. Уява пухӑннисем пӗрлехи ӳкерчӗксем те тума пултарчӗҫ. Вот, ну вот видите, как хорошо. Ҫак кун район аталанӑвне тӳпе хунисене чысларӗҫ. Ял хуҫалӑхра, культурӑпа медицинӑра палӑрнисене республика Пуҫлӑхӗ патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Ҫак уява эпир лайӑх кӗтсе илетпӗр, савӑнатпӑр ҫакӑн пек пире чыс тунӑшӑн, пире пирӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫакна заслуженно кӗтсе илеҫ тетпӗр. Лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, акса пӗтернӗ пурне те, сейчас утӑ пуҫтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Галина Титарчук, Сергей Адушкин. Любовь Мартьянова, Марина Карягина, Геннадий Айхи, Николай Исмуков тата Петӗр Яккусен. Ҫак ҫыравҫӑсен сӑввисене Раҫҫей халӑхӗсен хальхи литературин антологине кӗртнӗ. Халӗ унпа кашниех паллашма пултарать. Пысӑк та хулӑн кӗнеке валли Раҫҫейри 57 халӑх ҫыравҫисен сӑввисене суйласа илнӗ. Сӑвӑсене авторӑн тӑван чӗлхипе тата вырӑсла пичетленӗ. 200 ытла авторпа паллаштарать вӑл. Ҫакнашкал антологи халиччен пулман, палӑртрӗҫ ӑна пахалама пуҫтарӑннисем. Йышӗпе пӗчӗк халӑхсен чӗлхине упраса хӑварасси тата вӗсен паллӑ ҫыравҫисен ячӗсене ҫӳллӗ шая ҫӗклесси паян питӗ ҫивӗч. Юлашки ҫулсенче вӗсене вырӑсла е ытти халӑх чӗлхипе куҫарас тӗлӗшпе никам та тӗллевлӗн ӗҫлемест. Ҫавӑн пек пысӑк кӗнекене те кӗнекене ман сӑвӑсене кӗртни питӗ пысӑк савӑнӑҫ-ха вӑл маншӑн. Эпӗ ӑна пӗлеп-ха. Манран ытларах лайӑхрах ҫыраканнисем те пайтах. Кӗртнӗ пулсассӑн савӑнатӑп. Кӗнекене алла тытса куртӑм ҫеҫ мар вуларӑм та. Унта мана ӑна Исаев Юрий Николаевич яла пырса шкулта ҫынсем умӗнче парнелерӗ. Питӗ савӑнтӑм. 700 ытла хайлавлӑ пухмача Раҫҫейри литературӑна, кӗнекене кӑларассине тата вулассине сарас енӗпе ӗҫлекен комитет кӑларнӑ. Кунпа ҫырлахасшӑн мар вӗсем. Малашне ача-пӑча литературин антологине тата проза пухмачне хатӗрлеме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов. Молокоматсенче халӗ вӗретнӗ сӗт те, турӑх та туянма пулать. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Ҫавӑн пекех хыпарсен ярӑмӗ вӗҫленсен эпир сире Пӗтӗм Раҫҫейри чӑвашсен пиллӗкмӗш Акатуй пирки ӳкернӗ ятарлӑ репортаж курма сӗнетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Хулара пурӑнакансем молокоматсенчен сӗт туянма хӑнӑхрӗҫ ӗнтӗ. Нумаях пулмасть сунӑскер, унсӑр пуҫне лавккаринчен йӳнерех те. Халӗ вара молокомат урлӑ пластик савӑтсене тултарнӑ сӗт юр-варне туянма пулать. Тӑвай районӗнчи Илларионов фермер хуҫалӑхӗнче ҫак кунсенче сӗте тирпейлеме пуҫларӗҫ. Малашне кунта пастеризациленӗ сӗт, вӗретнӗ сӗт, ряженка тата турӑх кӑларӗҫ. Ҫак сӗт пирӗн хамӑр сӗт, хамӑр ӗнесенчен суса илнӗ сӗт. Ҫынсенчен илместпӗр, только хамӑрӑн сӗт. Ҫавӑнпа ҫакӑнтан тепӗр тӑватӑ тӗрлӗ продукци кӑларатпӑр, тӑватӑ тӗрлӗ продукци. Ҫав продукцинче пирӗн сухой молокопа мар тепӗр раз калап, а именно чӑнах та хӑй ӗне сӗчӗ. Пластик савӑтсене те кунтах вӗртерсе кӑлараҫҫӗ. Вӗсем лавккари пек 900 грамлӑ мар, пӗр литрлӑ. Сӗте тултариччен хӑймине пуҫтарса илмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ряженкӑпа турӑх та тутлӑ та ҫуллӑ пулаҫҫӗ. Эпир ӗне апатне ҫитӗнтернинчен пуҫласа сӗте савӑтсене тултарни таранах хамӑр ҫемьепе, хамӑр вӑйпа ӗҫлетпӗр, теҫҫӗ Илларионовсем. Ҫавӑнпа та ун пахалӑхӗшӗн те пӗр хӑйсем ҫеҫ яваплӑ. Паян кунта 350 сӑвӑнакан ӗне. Талӑкне 6000 литра яхӑн суса илеҫҫӗ, 2000 ытларах тирпейлеҫҫӗ. Ыттине чӗррӗн, молокоматсем урлӑ сутаҫҫӗ. Паян эпир пурте сӗт йӳнтепӗр, нумай фермер хуҫалӑхӗсем калаҫ, сӗт хаклатмалла тесе переработчиксем пысӑк предприятисем йӳн хакпа илсе каяҫ тесе перекупщиксем, вӗсем ҫав вӑхӑтрах паянхи кун вот Тӑвай районӗнче 15 тенкӗ те 50 пуспа сӗт пуҫтараҫ пулсан халӑхрах, халӑхран пысӑк предприятисем 17 тенкӗпе пуҫтараҫ, вӗсем хулана илсе кайса 35 тенкӗпе сутаҫ паян. Ҫакӑ ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртме май парать. пырать те. Молокоматсене каякан сӗте те, савӑтсене тултараканнине те ҫын алли пачах та тӗкӗнмест. Ҫавӑнпа та вӑл йӳҫес тата сиенлӗ микроорганизмсем лекес хӑрушлӑх пачах ҫук. Сӗт пахалӑхӗ тивӗҫтерет, ҫуне, питӗлӗхне, белок калӑпӑшне лабораторире кашни кун тӗрӗслеҫҫӗ. Халӑх килӗштерсен тата та ытларах тирпейлеме хатӗр. Ҫӗнӗ цех хӑвачӗ 5000 литрпа танлашать. Халӗ сӗт калӑпӑшне ӳстерме тӗллев лартнӑ. Пӗлтӗр кунта кашни ӗнерен 5000 килограмм суса илнӗ. Паян зоотехниксем выльӑх апатне тишкереҫҫӗ. Чи малтанах пахалӑхлӑ сенаж хатӗрлесе хума палӑртаҫҫӗ. Кӑларӑма ертсе пыракансене тумтирпе «Паха тӗрӗ» компани тивӗҫтерет.